Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aqyawf-anr dur-eu tiv-anr biciqdav laf-euq laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu Jarlif ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 5 deuvyaq 11-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sarkir kamq-eu lafkhoer-aq heulof-aer mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-euq mae. Daef-eu jeq khoer-aq, aqyawf-euq Zaqyo-euq lafkhoer anr-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr mqmaq maqbyav zarzir za-euq khoer-aq, maqcawv ir nya-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq pyeuf mae. Maqli ir nya-eu uqtaf, maqbi lavcawv nya-eu daef-eu jeq pyeuf mae. Nawr Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq saevdzeuf za-euq mae. Nawq-eu daef-eu jeq heu-aq, Miqyaer-euq daef-eu jeq-anr dur-eu tiv-anr biciqdav laf-euq mae. Ngar nawq-anr yawmuiq-aer aernaeq nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq aryaer huiq-eu mae. Miqyaer-aq aqsurghaq la laer aqdui tiqkhaeq maqkaq ngaeqluf-eu ma. Miqyaer-aq zanqler paq-aer ghae-awr baoq huiqdui dui-eu uqtaf, tiqghaq nae-iq maqghaqler nya-eu mirnae, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer mr-eu taef-aer maqngeur-eu. Khoer-aq, ngeur-eu jeq law-awr khawfni, aerkhawf Miqyaer-aq aqyawf-euq baoq taf-aer dzaeq-eu jav-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-aq shawrjaev ni ghae-awr tsaq-awr dawr-eu uqtaf, gaq-eu jeq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer nae maqbae-euq tiqjeq maqjav-a. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq pyeuf mae. Aqdui-aq Miqyaer-anr nae oe-euq ma. Miqyaer aqdui-anr bae-euq mae. Miqyaer aqdui-euq lafkhoer arpyar jav-eu mae. Miqyaer-euq arpyar khoer-aq, aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq mawf-eu mae. Aqdui kharngeur ngeur-eu tsawrhaq navmaqtser bipyeuf-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir bifnaeq laf-euq khoer-aq, aqdui aqyawf-euq tiv-anr biciqdav laf-eu gharduq mae. Heu-aq 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 17 lafkhoer aertaq-euq dawqtsuif pyeuf mae. Khoer-aq, tsawrhaq tiqghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawr daefpov daefpar-euq ngeur nar-aq, nawr-aq Kali-euq lafkhoer jawr-eu mae laer aermawf-eu mae. Nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Tsawrhaq yawshuif jeuq hawr-eu daef-eu yawshuif jeq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu tiv-anr jawrlar-euq mae. Heu-aq, nawr Miqyaer naeq-aer di-eu tiv-anr jawr-a laer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf nawr-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu mae. Miqyaer-aq mq khoertav jawr-eu nawq-eu Miqyaer hawr-eu nawq-eu Aqda pyeuf mae. Khoer uqtaf, Miqyaer-aq nawq-eu navmaqtser huiq-eu mae. Aerkhawf nymq-mr nawr Miqyaer naeq-aer Aqda hawr-eu zaq lof-aer tsovcaf nyalar-euq mae. Tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, zaq aqma hawr-eu aqda naeq-aer tsovcaf-eu lof-aer durni, yawqjeq yawq-anr nae taf-eu aqkuiq hawr-eu armir maqngeur-eu, aqdui Miqyaer naeq-aer tsovcaf nyalar-eu gharduq, Miqyaer-euq saevdzeuf lof-aer dur-eu tiv-anr biciqdav laf-euq mae. Heu-aq, mqmaq maqbyav zarzir za-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Khoer-aq, Miqyaer nae aqdui-anr Yeqsur Kali pawnae bifnaeq laf-euq daef-eu jeq mae. Heu-aq, aqdui ngaeqluf-eu muiq-eu guiqlanq dawq mae. Heu-aq, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae. Teubaqda barnae mqmaq maqbyav zarzir keuvle maeq laer mirkhanq doeni aqdui ngaeqluf-eu jeq pyeuf ma. Nar teumirnae, nymq-mr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu tiv-anr biciqdav-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, Ngamaf-anr Yeqsur Kali pawnae bifnaeq laf-euq mqmaq maqbyav zarzir gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf laqkhaq caer duidui mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf nawq-anr durlarni ciqdav naeqlaf-euq mirnae, nawq-eu saevdzeuf hawr-eu tsaq-eu dawr-eu jeq khawf heugar kuf-eu mae. Ngamaf-aq tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq ma. Maqcawv-ir nya-awr maqli-ir nya-eu uqtaf, maqbi lavcawv nya-eu daef-eu jeq-anr nae daefle-euq ma. Ngamaf-aq aqmyanluf heu-anr siqnya-awr nae nuiduq baw-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Teumirnae nawq-eu baoq nae ngamaf-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawshaef khanqsaer byanaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer-euq dawq aer-eu, Nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir za-euq khoer-aq, nawr Miqyaer-euq saevdzeuf-anr taf-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr mqmaq maqbyav zarzir bifnaeq laf-euq khoer-aq, aqdui aqyawf-eu tiv-anr biciqdav laf-eu gharduq mae. Khoer-aq maqcawv-ir nya-awr maqli-ir nya-eu uqtaf, maqbi lavcawv nya-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Heu-aq iqnan nawr hawr-eu ngar siqnya-awr nae yawdaef khoerlof-aer daef nar-aq, aryaer huiq-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcawq nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daef dav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.